Ako želiš nastradat u vodi, pijan do daske ti u vodu odi. I da ne fulaš još za svaki slučaj, do grla pohanoga se naručaj. I odi, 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 utopit se u vodi. Ako imalo do sebe držiš, prvo se na najjačem suncu spržiš, pa tad u vodu nepoznate dubine, tako vruć na glavu skoči sine. I odi, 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 utopit se u vodu. Evo ga ode ovaj, joj. Ako nevolja ti se dogodi, ne budi smiren nego divljaj po vodi. Ma ne budi ko one ovce koje će poslušati spasioce. Ma ko je to vidio? Ti lijepo odi, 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 utopit se u vodi. Pa ako tako blesav, to ti jedino i preostaje onda. Uđi obavezno sam u vodu i plivaj što bliže što većem brodu. U vodu idi samo kad je ponoć, da nitko ne može ti doć u pomoć. I brate odi, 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 utopit se u vodi. I molim da se popisu nadoda, Za more ne reče se voda. A sad ozbiljno, zabavite se, ali budite na oprezu, nemojte se zezati.